Goodemorjen. De Titel fa de Bootschoft fa vondoag, doa hab ekj jenant: Waut jeit aun? Sent eenjemol Tieden em Läwen, wua eena sikj romkjikjt un eena weet nich, like, waut passieet hia? Like, jeit aules to Haunt, ooda daut eena haft een Dollfroag un weet nich, waut eena saul doavon denkjen. Un wie kjennen een poa Schreftstalen met aunfangen. En 2. Timotäus, Kapitel 3, Varsch 16. Doa sajcht et: Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen, soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Dit es een bekaunda Varsch fa de mieeschte. Un oba daut es soon Varsch, wua eenjemol mau ons woaren denkjen halpen, waut et doa sajcht, right? Aule Schreft es ons to belieren, uttobätren, trajcht to wiesen, ons to unjarechten, woo rajcht to läwen, soo daut een Gottesmensch emstaund es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. En Hebräisch Kapitel 4, Varsch 12, sajcht et: Gott sien Wuat läft un es kjräftich un schoapa aus daut schoapste dobbelschniedende Schwieet, un schnitt derch, bat daut Seel un Jeist utenaunda deelt, uk Jläda moakt frie, un Jläda un moakt frie leicht. Daut Wuat recht de Jedanken un Enstalungen em Hoat. Doa es nuscht, waut Gott nich sitt. Aules licht gaunz frie un oppjedakjt ver siene Uagen. Un wie motten ons ver am veauntwuaden. Soo sent een poa Jedanken, wan wie jleewen, daut Gott sien Wuat een läwendjet Wuat es, un wan de Krauft doabennen es, daut es Gott, waut räden deit, un dee deit Dinja endren, wan eena doa no horchen deit, doa daut läsen un doa een bät äwa denkjen. Wan du daut foaken, wan daut Wuat woat jeprädicht, daut es de Jeist, waut deit eenem sien Hoat een bät waut oppläajen, eenem beschuljen, I guess, een bät eena wudd kjennen sajen, daut eena kaun seenen: Ekj sie schuldich fa miene Sind. Like, wan daut de Aposteljeschicht doa bie Pentekost doa. Anyways, de Petrus deed doa prädjen doa to de Menschen. Dan säden de Menschen: Waut sell wie doonen? Nu kunn dit sennen, wie sent hia schuldich, waut sell wie doonen? Dan vetalt Petrus, waut dee kunnen dan doonen met daut. Daut wia nich, daut de Schult sull nich betolt sennen, daut doa kjeene Hopninj wia, oba doa wia Hopninj, doa wia waut dee kunnen waut met doonen. Oba eena must en daut Wuat nenkjikjen un eena must uk hieren von eent, waut et dan sajen deed, waut eena met sull doonen. Johanes Kapitel 1, Varsch 1 sajcht: Em Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia met Gott, un daut Wuat wia Gott. Un soo, wan et rät von de Schreft, de Schreft, daut sent de Wieed von Gott, daut es, woo Gott to ons räden deit, un daut es een läwendjet Wuat. Un soo, wan wie dise Dinja jleewen doonen, wan wie doa no kjikjen doonen un daut aunkjikjen, daut dit es, woo Gott to ons foaken räden deit, un dit es, woo Gott ons endren deit, un dit es, woo Gott ons Krauft jeft, Dinja derchtofieren, un dan doa nenkjikjen, seenen, well, waut haft Gott dan to mie to sajen, un woo woat hee mie methalpen? Wie haben een bät de Jeschicht vetalen en Aposteljeschicht Kapitel 12. De Kjennich Herod, dee haud waut von de Kjoakjmenschen doa faustjenomen. Un dan haud hee Jakobus doa to Doot jemoakt met een Schwieet. Disen Jakobus, daut wia Johanes sien Brooda. Dit wieren je de twee Breeda, de Säns von Zebedee, dee nanden je de Sons of Thunder. Un dit wia de ieeschte von de 12 Jinja, waut wia to Doot jekomen. Un daut wia de Jakobus, waut doa dan wia omjebrocht. Un aus Herod dit jeseenen haud, daut de Menschen, daut de Juden dit ne Freid jeef, haud hee Petrus uk faustjenomen. Oba et sajcht dan, aus de Petrus haud faustjenomen un doa em Jefenkjnis nenjedonen, dee haud vea Gruppen Soldoten toom dän woakjen, daut dee nich wudd kjennen loskomen, bat dee am wudden ombrinjen. Oba sajcht, doano, aus dee dan schlopen deed, daut sajcht, daut de Kjoakj, daut dee ernstlich bäden fa am. Un dan krakjt aun de Nacht ver, wua Herod wull dän dan de näakjste Nacht vebrinjen, sajcht Petrus, dee schleept tweschen de Soldoten. Un dee wia met de beid, soo een Soldot hia un een Soldot doa, aun de rajchte un linkje Sied. Un dee wia aun dee faustjebungen. Un doa schleept hee tweschen. Ekj weet nich, woo ekj wudd mie feelen, wan ekj hia tweschen de Soldoten sitten deed un ekj wist, disen näakjsten Dach wudd mien Läwen to Enj komen. Un woo dee wudden mie kjwälen verhäa, like, waut aules wudd passieren, daut, natieelich, du, nu, kjikjen, eena wudd soo denkjen, daut wudd een bät jreslich sennen, eena wudd een bät Angst doafäa haben. Oba de Petrus, dee schleept. Un soo aus doa sajcht et dan lota, doa kjeem een Enjel vom Herrn. Un dee haud doa een Licht en de Zell doa oppjedocht. Un sajcht et, dee haud Petrus aun de Sied aunjefot un säd, hee sull oppstonen. Un boolt sikj oppstonen, dan de Kjäden von de Henj wieren losjefollen. Un dan säd hee, dee sull sikj sien Rock doa äwa sikj binjen. Un uk de Wratschen auntrakjen. Un dee deed, un dan säd hee uk, dee sull dän hinjaraun gonen. Ekj deed bloos een bät aundasch äwa gonen, mie wia daut leichta dit von vetalen, aus daut krakjt läsen. Un aus dee dan wieda jinkj, dee wieren verbie, doa wieren je twee Guards, waut doa dan buten stonen deeden. Un dee jinjen verbie un dee hauden dän nich jeseenen. Un dan, aus dee wieda jinkj, de butaschte Puat doa, dee jinkj dan von selfst op un dee jinkj dus doa derch. Un Petrus, dee docht soo, na, dit hia es een Droom, dit es hia bloos waut noch Framdet, like, daut de Kjäden von miene Henj, daut losfaulen doonen. Un ekj go dise Guards hia verbie un dee seenen mie hia nich. Un dan jeit de Puat doa, de groote Puat doa, jeit von selfst op. Un wie gonen hia aus doa opp de Gauss nopp. Un dan, aus dee dan buten wieren, dan veleet de Enjel. Daut sajcht nich, daut hee haud väl mea jesajcht to dän, daut bie am dan wada bloos wajch. Un dan bie am dan wort Petrus aun, like, hey, ekj sie hia noch un ekj sto hia buten. Dit es hia doch een Enjel von Gott jewast, waut haft mie hia rutjebrocht. Un soo dee jeit dan no eene Städ, wua de Kjoakj wia toopjekomen, ooda waut von de Kjoakjmenschen. Dit es hia dan eene Städ, dee jeit hia dan de Puat nenn. Un een von de Frumenschen, waut doa wia, dee jeit en de Däa, dan woat hee en, daut es Petrus doa, nich? Dee poat aun de Däa, rant, enne Städ dän nenloten, rant dee, de aundre sajen, dee, you know, wellen daut meist jleewen, daut de Petrus dan es. Un oba schlieslich loten dee dän nenn, oba daut sajcht dan, daut dee dän sagen, dee bewundren sikj. Oba dee wees dan to dee, daut dee sullen een bät stell sennen. Dee vetald, woo de Herr haud dee von daut Prison doa rutjeleit. Un dan säd hee, dee sullen to Jakobus un de Breeda dit aula vetalen. Un dise aundre Jakobus, dit es een von de Leida von de Kjoakj en Jerusalem. Dise Jakobus es actually de Haulfbrooda to Jesus. Dit Jakobus, dee es lota, disen Jakobus, een grootet Poat jewast en Leidaschoft von de Jerusalem Kjoakj. Un soo eensmol, wan doa soo väl äwareene Nomes es, dan daut unjascheiden, waut es waut. Wan krakjt es met de plautdietsche Menschen, wie haben soo väl met äwareene Nomes, like, na, woon Isaak? Jo, Jan Isaak, na, waut, daut, mau es soon, met soon Hinjanomen. Un soo, daut es eensmol wichtich, daut to erkjlären, wäa es woo jewast. Wäajen, Grootvoda sajcht, Jakobus wia dootjemoakt, oba nu sajcht Jakobus, dit waut es passieet. Un soo to unjascheiden, like, wäa es wäa, daut eena kaun de Jeschicht een bät bäta vestonen. Oba daut sajcht, aum näakjsten Dach es dan, dee wullen Petrus väabrinjen, like, de Soldoten, dee wieren gaunz oppjeräacht, like, wua es de Prisoner jebläwen, right? Un nu wia Herod, daut wia enjeworden, soo doa, nu worden aul dee 16 Mana dootjemoakt, wäajen dee äare Prisoner wia fuatjekomen. Un wan dee daut nich, de Prisoner nich kjennen behoolen, dan waut emma sull to dän Prisoner passieren, daut daut dan to de Wajchta passieren. Oba eena denkjt sikj, na, dise 16 Mana, like, haben dee uk Families jehaut, dee deeden uk bloos waut äare Oabeit wia, un hia wia waut passieet, waut nich unja dee Kontroll wia. Un ekj denkj eensmol, doa sent väl Menschen, waut doa soo rom de Jeschichten Dinja passieren. Wie weeten nich, waut äare Omstend sent, waut doa en äa Läwen aunjeit, es daut. Oba een Punkt von dise Poat, waut wie läsen doonen, Jakobus, daut wia een von de 12 Jinja. Un ekj sie mie secha, daut es, dee hauden dän faustjenomen, de Kjoakj deed uk fa dän bäden, oba wuarom haud Gott dän nich erleest? Wuarom es dee nich doa von Jefenkjnis rutjekomen? Oba aus Petrus doa aum Bän wia, Petrus wia rutjekomen, de Kjoakj bäd, doa rutjekomen. Wie weeten nich, jo, wuarom daut de Staut es passieet, oba wie sent nich Gott, wie kjennen nich daut groote Bilt seenen. Daut es oba lota, Petrus, dee woat noch omjebrocht, oba noch nich. Un aule Jinja, buta een, dee wieren ver dee Tiet omjebrocht derch veschiedne Wäaj, woo de Menschen, woo dee prädjen deeden. Oba Petrus siene Tiet wia noch nich om, oba dis Jakobus siene Oabeit wia doch woll to Enj jekomen fa de Poat doa. Oba doa sent väl aun Froagen, like, wan eena wäa haft Jeschwista, soo aus mien Schwiavoda wia een Stoot trigj jestorwen. Un Menschen, dee stoawen emma, right? Daut es een Dinkj von Läwen. Wan wie eemol jebuaren sent, doa es uk eene Tiet, wua wie woaren stoawen. Oba wan dee ieescht vestoawen, daut waut dicht bie eenem es. Eena haft väl Froagen. Un väl uk noch, wan dee jesunt sent, wan et ver dee Tiet es, eena froacht noch, wuarom? Wuarom nu? Wuarom dee? Wie noch groots dee, dus wie denkjen, daut es eemol mien Schwiavoda. Wie vetalen, aus dee noch krank wia. Ekj säd, wie bäden, daut nich bloos daut Gott woat dän heelen, oba daut Gott woat dän noch wieda brucken fa de Oabeit. Wäajen hee haud soon, aun däm wia daut soo, dee wia soo een Evangelist. Dän jinkj daut, eent von de baste Dinja, waut dän jinkj, wia Menschen von Gott vetalen. Wan dee kunn Menschen von Jesus vetalen un dee Norecht jäwen, daut wia, wua dän sien Hoat wia eene Freid jeef. Un soo enne Kjoakj methalpen un jäwen to ministries, like, en de jeistliche Oabeit, daut es, wua dän sien Läwen wia. Un wuarom es hee nu dan von dise Welt fuat? You know, de Menschen, dee deeden bäden fa am, de veschiedne Prädjasch von veschiedne Kjoakjen, doa wieren mearere, dee kjeemen doa han, dee uk dän anointing met Eel, dee wieren aum Bäden, un doa wieren aule Sorten, waut wia passieet, Kjoakjen von aule Wäaj, von hia soo. Un doa wia eene Tiet, daut spält, okay, dit woat dit derchmoaken, aules daut spält, daut bewiest, daut woat hia waut Feinet jäwen. Un groots, wan wie denkjen, daut dee woat von fuatkomen, dan bie ons dan jeit rauf un dan storf hee. Un dan froag eena, like, what? Why? Like, what? God, what are you doing? Waut jeit hia aun? Un doa sent soone Froagen, oba hee wia reed, om Jesus bejäajnen. Dee freid sikj, Jesus to bejäajnen. Dee wudd wellich sennen, hia noch lenja to bliewen, oba dit Staup nämen, hee wia reed. Ekj weet, hee säd uk to miene Schwiamama, daut dee sull uk am loosloten. Wan hee kunn seenen, daut hee wudd Jesus bejäajnen un Mama must dän uk loosloten, soo daut. Oba daut es jo, wan een, wäm goot es, eena well dän noch lenja rom haben. Un doa sent väl Froagen, dus eena haft Kjinja jebuaren, eenje Kjinja sent jebuaren, dee sent behindat en veschiedne Wäaj. Un oba daut näakjste Kjint, soon Kjint, dee kaun bloos aules soo wundaboa doonen. Un wuarom kaun dise dan meist nuscht doonen un de näakjste, dee kaun bloos aules doonen? Un doa sent emma soo väl Froagen, waut wie nich en dise Sied Himmel woaren kjennen seenen. Wie kjennen nich seenen, waut Gott kaun seenen. Oba daut, wua wie emma wada aun de Wuat nenkjikjen, wan daut een läwendjet Wuat es, un wan Gott deit met ons schaufen, ons Dinja wiesen, ons bekjräftjen, daut, wua wie dan een bät gonen, wäajen foaken, ekj säd to miene jratre Sesta eemol, ekj säd, een Dinkj, ekj schekj mol ver Gott ut. Like, enne Städ bennen hoolen. Eena well foaken, eena well von Menschen wajchbliewen, eena well von de Kjoakj wajchbliewen, un eena well bloos apoat bliewen, un eena fangt aun doll to woaren, daut deit eenem foaken soo. Un ekj säd, like, schekj mol ver Gott ut. Saj däm mol krakjt, woo du die feelen deist. Wäajen foaken, groots, wan Dinja schwoa gonen, dan froagt eena, daut es foaken de Tiet, wua Menschen froagen, wua es Gott? Mie jeit et nu domm, wua es Gott? Gott es hia nich, ekj kaun nuscht enwoaren, daut hee hia rom es. Daut es foaken, wäajen Jesus, dee groots ver aum Kjriez wia, dee deed je dan bäden, Gott, wan doa een aundra Wajch es, moak dän Wajch op. You know, un dee fruach hia mol un däm wia et schwoa. Un daut es, wiels es, you know, Gott haft däm veloten. Un dee säd je lota noch, Gott, wuarom hast du mie veloten, nich? Oba daut wia nich, daut Gott dän veloten haud, oba wie kjennen lota seenen, waut derch daut wia passieet. Dan groots doa bennen, Gott wia doa, dee bekjikjt aules, dee wia doa mank, oba eena feelt sikj auleen, eena kaun nich seenen, waut Gott deit en dee Tieden. Oba soo foaken, wan wie ieescht een bät trigjkjikjen doonen un dan een bät nodenkjen, waut es en dee Tiet passieet, soo foaken kaun eena Dinja, Punkten rutteekjnen, wua Gott haft hia jeschauft, doa jeschauft, doa jeschauft. Dee haft doa un soo Menschen doahan jeroopt, dee haft doa soo Mensch waut aunjedonen, waut dän haft aunjerät, es daut, like, doa sent, ooda woo dee haft eenem derchjefieet en eene schwoare Tiet. Soo foaken, soo es daut, wan wie daut nich kjennen, wan wie de schwoare Tiet, doa groots, kjenn wie foaken nich aun. Oba wan wie dan mol froagen doonen, like, wan wie derch schwoare Tieten gonen, een feinet Dinkj es, dan froag wie, de Perspektiv, daut endat, nich? Wie woaren nich soo sea drock von ons selfst hia, oba wie denkjen dan aun de Eewichkjeit. Wua woa wie bliewen? Waut woat met ons passieren? Wan wie aules emma scheen jeit, waut passieet soo foaken, wan nich meist emma? Wie vejäten von Gott un wie denkjen dolla aun ons selfst. Daut deit emma, daut es met de Old Testament, wan de Israeliten kjikjen daut, wan daut es jeschräwen fa ons to lieren, dan kaun emma sennen, wan dee scheen jeit en daut Launt, de Menschen dreien von Gott wajch, dee vejäten von Gott. Un dan komen de schwoare Tieden mank, un dan dreien dee trigj no Gott, bekjieren sikj, like, dee dreien wajch von de Sind, un dan, daut wia, denkj ekj, wia een Fräd äwa daut Launt. Un et steit emma wada. Un woo foaken deit et nich, wan daut Läwen scheen jeit bie ons, wie vejäten von Gott un wie sent drock met onse Dinja. Un dan kjemt doa waut Schwoaret mank un dan es, like, dan vefieet eena sikj noch foaken een bät. Un soo, daut es daut, wan wie dan Gott bäden doonen, un daut wie denkjen, daut es een Schwieafoda, daut wie nu jestorwen. Soo, wie feelen ons een bät aunjeschmäat, waut support. Right? Wie hauden jebät, un wie hauden Varschen jekjräajen, wie hauden Wieed jekjräajen, oba von de Dokta, daut Gott wudd am hia von Hospital rutbrinjen, un daut wudd, oba dee deed nich. Un dan feelt eena sikj een bät aunjeschmäat, nich? Eena es disappointed. Un daut es eene Froag, es daut eene Sind, aunjeschmäat feelen bie Gott? Es daut oajch? You know, eena haft Dinja, waut eena well haben. Eena haft Dreem, waut eena haft. Un nu es et nich soo utjekomen. Eena prachat Gott un Gott sajcht nä. Un dan feelt eena sikj een bät soo beleidicht un aunjeschmäat. Un daut es woo wie aus Menschen sent, nich? Wan wie nich kjrieen Dinja, soo aus wie daut wellen haben, wie feelen ons soo aus aunjeschmäat. Oba een Dinkj es, wan wie wada trigj en daut Wuat nenkjikjen doonen, un wan wie doa uk jleewen, daut dit Wuat es läwendich, un dit es Gott sien Wuat, wan wie doa nenkjikjen doonen, dan mott sennen, well, okay, waut haft Gott dan to ons to sajen? Wie haben ons Wellen jehaut, oba Gott haft noch een jratret Poat. De Schreft sajcht een Deel Dinja, waut wie sellen doonen. Daut wan een Mensch krank es, na, wie sellen fa am bäden, wie sellen de Anointing, un doa sent Dinja, waut de Schreft sajcht, waut wie sellen doonen. Eenjemol deit hee de Dinja, eenjemol deit hee nich. Oba wie haben doa weens eene Oppgow, waut wie dan to doonen haben. Daut es nich dan, soo aus nu, soo aus ekj fa mie, ekj feel mie soo aus dan, soo aus nu, soo aus daut Bäden un aul dit, waut eena well haben. Like, what's the point? Waut helt daut aun? Eena bät, oba daut jeft nich de Outcome, waut eena well haben, nich? Oba eena kaun uk nich soo doa bliewen. Eena froacht Dinja un de Feelings, dee sent een bät schwoa, oba nich doabie bliewen. Wan Gott es Gott, hee, dän sien Vestaunt es väl jrata aus ons. De Schreft sajcht daut, like, dän siene Wäaj sent jrata aus onse Wäaj. Un wan wie doa trigj no dän gonen un däm eenjemol bloos vetalen, woo hee sikj feelen deit. Wan ekj saj, foaken, wan du mol utscheiden deist, bloos met utscheiden, daut deit Heilunk brinjen. Un daut es goot fa bäden. Jemeenschoft haben. Daut Relationship met Jesus un met Gott es daut doa, daut es soo een groota Poat von es, daut Jemeenschoft haben. Because wan du Jemeenschoft nich hast, woo kaust du dan haben trigj? Soo, wan eent von miene Kjinja waut met schwoa haft, wan dee to mie kjemt un sajcht, hey, kjikj mol, dit es woo ekj mie feelen doo. Un ekj weet nich, woo ekj hia saul, ooda ekj, you know, ekj feel mie beleidicht met waut hia es passieet. You know, wan dee to mie vetalen deit, ekj woa am wiesen, oba wan ekj mie emma woa bienhoolen, woo woa ekj Heilunk kjrieen fa waut en mie wee deit? Wan daut es foaken daut, Wan eena woat aunjeschmäat, eena woat beleidicht, eena, soo aus ekj säd, eena trakjt wajch von Menschen, eena well nich met aundre waut to doonen haben, nich? Daut spält eena vedrajcht de Menschen goanich. Soo, hia es eene Schreftstäd, wua, ekj hab actually een Punkt doa nich vieeten haud jeschräwen, krakjt wua daut wia. Oba ekj well hia opp Dietsch läsen, sajcht: Wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Daut sent dee, dee hee jeroopt haft, soo aus hee daut wull. Dee, dee hee verhäa jewält haud, haud hee bestemt, sien Sän to likjnen, daut dee von väle Breeda mucht de Ieeschtjebuarne sennen. Un dee, dee hee am verut bestemt haud, dee haft hee uk jeroopt, un dee, dee hee jeroopt haft, haft hee uk jerajchtfoadicht. Un wäm hee rajchtfoadicht, dee vehalpt hee, daut see harlich woaren. Un soo Schreft sajcht, wan du to am jehieren deist, un du hast dän jeroopt, un du hast die en de Dinja jedreit. Un soo, doa passieren Dinja en sien Läwen, daut sajcht, daut Gott haft daut baste intentions fa ons. Oba uk wan daut nich soo utfaulen deit, utfieren deit, soo aus wie daut wudden haben, oba the big picture, wan wie kjikjen daut, wie kjennen daut hia seenen, oba wie vetruen daut de Schreft es soo, wan wie opp eemol seenen, daut wie de Schreft nich vetruen kjennen, dan kjenn wie uk mau bloos aules to Sied lajen. Dan kjenn wie soo aus de Menschen dan seenen, like, woe is me. Like, wan wie omkomen un daut es dan nich, un wäa weet dan waut. Oba wan de Schreft dan soo es, dan mott wie uk doa no kjikjen. It's like, dee sajcht, daut Gott es de Menschen goot. Dee waut dän siene Kjinja sent. Sajcht, waut sell wie hia to sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Wua dee, dee sienen eenen Sän fa ons aula hanjeef, wua dee, dee sienen eenen Sän fa ons aula hanjeef, ons dan nich aules met am schenkjen? Wäa well Gott siene Utjewälde beschuldjen? Gott es daut, dee an jerajcht moakt. Wäa well vedaumen? Christus Jesus es hia, dee jestorwen es. Un mea aus daut, hee wort vom Doot oppjewakjt un es nu bie Gott to rajchte Haunt un bät fa ons. Waut kaun ons Christus siene Leew wajchnämen? Sellen Lieden, ooda Angst, ooda Vefoljunk, ooda Hunga, ooda Oamoot, ooda Jefoa, ooda daut Schwieet? Soo aus jeschräwen steit: Om dienthaulwen woa wie dän Dach äwa hanjeschlacht. Wie woaren aus Schlachtschop aunjeseenen. Oba en aul dit hab wie de Äwahaunt, om däm sienthaulwen, dee ons goot es. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwoat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus, onsen Herrn, es. Soo, daut Evangelium es, daut Jesus es en de Welt jekomen. Un dee es hia jekomen, daut es Gott en daut Fleesch en de Welt nenjekomen. Un dee es een Läwen derchjefieet, onen Sind. Un dan es dee jekjriezicht. Un dan es dee to Doot jemoakt, oba lota wada oppjestonen. Un haft de Sind betolt, wäajen dee haft eene Tolinj betolt, waut wie nich kunnen. Un hee wia nich schuldich fa de Sind. Un de Schreft sajcht, wan wie aun dän jleewen doonen, un onse Sind bekjanen, un von dee wajchdreien, un dit, dan jehia wie to am. Un doa woa aun denkjen, see, wie gonen Dinja derch, schwoare Dinja, oba Gott haft sienen Sän jejäft fa de sindje Menschen, dee waut am spotten deeden, daut dee kunnen mol Fräd haben met am, daut dee kunnen een eewjet Läwen met am toop em Himmel lota haben. Wan Gott ons nich goot wia, wuarom wudd hee ons dit loten passieren? Dan kunn hee bloos de Welt oppriemen un dan mol wada met fresch aunfangen. Maunchmol, soo aus wan wie dan denkjen, right? Wua es Gott? Oba Gott haft aul eene groote Woakj jedonen, daut wie kjennen Jemeenschoft haben, daut wie kjennen em Fräd aunkomen. Un nu kjikj wie wada no daut un wie denkjen dan, okay, Gott es mie goot. Ekj kaun eemol nich goot feelen, krakjt waut aunjeit, waut passieet es, oba hee es mie goot. Hee haft dän Wajch opjemoakt, daut ekj kaun em Voda komen. Ekj sie nich perfekt, oba de Jeist, dee schauft en eenem un dee endat eenem. Dee endat eenem sien Hoat, dee endat eenem siene Jedanken, dee endat eenem siene Natua. Un wan de Jeist en eenem schaufen deit, un wan du een Gottes Kjint best, daut brinjt een Fräd, waut de Welt nich jäwen kaun. Daut een Staup von, wan eena truren deit, es doaderch nonkjikjen. Wan eena truren deit, du een bät nonkjikjen, daut dit es natural. Truren es natural. Daut es nich waut Framdet, daut es nich waut eisent, wan ekj wudd sajen. Un, oba daut es normal. Un de Schreft en Ecclesiastes, dee rät, un daut es bäta aus wan eena host von mourning. Ekj haud hia soo opp Dietsch hia daut. Daut sajcht, jo, ekj well bloos opp Enjlisch läsen. Better to go to the house of mourning than to go to the house of feasting, for this is the end of all mankind. And the living will lay it to heart. Un soo, waut fa Tieden, wan du to eene Kjast foascht, daut es eene scheene Tiet, de Menschen jeit et scheen, dee haben doa een bät Feest, foaken daut es eene goode Tiet. Oba daut deit foaken nich een Endanis brinjen en Menschen äa Läwen. Oba wan Menschen to Doot komen, wan daut Läwen enj es, un wie daut dan bekjikjen doonen, woo foaken es et nich, daut de Menschen, dee bekjikjen eenem sien Läwen dan een Moment. Dee doonen bekjikjen: Nu, wua sto ekj bie Gott? Waut jeit aun en mien Läwen? Waut es mien Ziel? Waut es mien Purpose hia en dit? Ekj meen, woo väl Zeichnissen hab wie nich en de latste poa Joaren jehieet von, wua Menschen wieren tragically to Doot jekomen. Oba wie weeten nich, wuarom daut soo passieet es. Oba wie weeten, daut Gott haft derch daut uk noch groote Dinja jedonen. Doa haft doa Menschen de Uagen opjemoakt un no am jetrocken. Un Menschen haben uk dän aunjenomen. Mien Schreft sajcht, kjeena kaun no Gott komen, buta dän trakjen deit. Un wan eena een bät aun Gott denkjt, like, daut Gott waut trakjen deit un daut Gott waut deit de Uagen opmoaken. Oba dee deit eenem nich bemotten. Wan Jesus, dee haft je vetalt von de Trubbels, waut wie en de Welt haben. En Reema Kapitel 12, Kapitel 5, nä, Johanes Kapitel 16 sajcht, daut en de Welt, wua wie Trubbels haben. Un en Reema Kapitel 5, Varsch 12, doa sajcht, doa woat uk kjeena, waut doa woat von loskomen. En de Welt, doa woaren Trubbels komen. Oba wie sent nich onen Treesta, wie sent nich onen Halpa. De Jeist es jekomen, om ons halpen. Un eensmol onse Feelungen loten ons een bät rauf, wua wie sent, soo aus wie jleewen, wie ons woaren Help fälen. Oba trigj no de Schreft, un waut sajcht de Schreft? Es de Schreft soo, ooda es dee nich? Kjenn wie ons opp däm vetruen? En Reema Kapitel 5, Varsch 12, doa sajcht: Aus derch een Mensch de Sind en de Welt nenkjeem un derch de Sind de Doot, soo haft sikj de Doot äwa aule Menschen jespreet, wiels see aule sindjen. Daut weet wie nich. Doa es nich een Mensch, waut en dit Läwen nenkjemt, waut nich woat een Dach to Enj komen. En Johanes Kapitel 16, Varsch 33 sajcht: Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt hab jie Angst, oba siet jetreest, ekj hab jäajen dise Welt jewonnen. See, Jesus wia to Doot jekomen, oba hee wia tru jewast derch sien Läwen un hee wia wada oppjestonen. Un hee haft daut jewonnen, waut de Menschen nich kunnen. Hee haft daut doatoo jebrocht, daut wie kunnen ver Gott komen. Un dee sajcht, you know, dee jeft ons uk noch een bät een Bilt, no waut wie kjennen ons freien. Dee sajcht: Ekj go no eene Städ, un ekj doo eene Städ reed moaken fa die. Waut daut woat fa eene Städ sennen, doa woa wie ons nich mea aunschmäaren. Wie kjennen nich bejriepen, daut sajcht, wie kjennen nich bejriepen, waut doa woat fa ons aules sennen. Wie haben een bät een Bilt, waut jeschräwen es, oba daut kaun nich krakjt sennen, waut et aula woat sennen. Oba wie kjennen ons doamet vetruen, daut wie woaren ons nich aunschmäaren. Wäajen daut hia soo derch de Trubbels, derch de Dinja, waut eena gonen deit, wie vetruen daut Wuat, daut daut Wuat sajcht, daut Gott meent goot fa ons. Doa komen Dinja en ons Läwen mank, wie woaren doa nich emma frie von, wie woaren doa daut derchfieren un daut brinjt uk Menschen om. Wäajen, oba soo aus dise Jinja, aul de Jinja, waut met Jesus toop jinjen, jo, dee, wäajen daut Evangelium en de Welt nenbrinjen, dee Läwen wia tiedich to Enj jekomen. Un daut grusel, soon Ministry, right? Daut es nich, daut wie ut ons selfst kjennen, oba de Jeist jeft je de Krauft fa veschiedne Oabeiten, waut wie dan haben, de Jnod un Dinja derchfieren. Un ekj denkj, wua, no, ekj denkj eensmol, wan wie seenen, wan Menschen krank woaren, wie bäden fa Menschen, oba eensmol, wie haben uk soo, dee sent krank wäajen daut es waut en äa Läwen, nich? Daut es uk nich emma soo. Eensmol es daut, eensmol es daut nich. Oba daut es goot to denkjen, daut es nich emma wäajen Sind. Wan du hast hia uk, wua daut blinja Maun dan wia, de Jinja dochten, wäm siene Sind es daut, daut dis Maun blint es? Es daut dän siene Sind, es daut dän siene Elren siene Sind? Un dee säden, daut wia kjeen äare Sind, daut wia nich Sind. Daut haud nuscht met Sind to doonen. Dit haud waut met Gott siene Woakj to doonen. Un soo oppaussen, woo wie dan Menschen aunkjikjen doonen, wan dee schwoare Tieden derchgonen, wäajen daut Job siene Frind, dee dochten uk, dee haft waut jedonen, toom dit vedeenen, waut hee vedeent haud, nich? Daut es dän siene Schult. Ieescht wua haft dee Sind vestoaken, un daut fält väa to brinjen, un dee wieren oajch. Aum Enj von daut Jeschicht doa, wua wie aun, daut haud nuscht met Sind to doonen. Un hia soo em Nieen Tastament, Jesus vetalt uk von, daut es nich necessarily, daut haft met Sind to doonen. Soo, woa wie uk oppaussen, wan Menschen derch schwoare Dinja gonen, daut wie ons mau nich too harshly aungonen, aunräden. Oba leewa aunfoten un seenen, woo wie kjennen methalpen. Wäajen dise Sied von Läwen, woa wie nich aun, wuarom wie de Dinja derchgonen, waut wie doonen. Wie haben aule onse veschiedne Dinja, waut wie derchfieren. Eenje haben daut schwoara aus aundre. Un woa wie daut aule vestonen kjennen? Nä. Oba et es uk en Ecclesiastes sajcht, et ons Läwen hia opp dise Welt, daut sajcht, es een Mist, daut es bloos een kjlien bät waut es, un ons daut wajch, un dan een eewjet Läwen nenn, daut waut fa eene Eewichkjeit es. Eewichkjeit kjenn wie uk nich vestonen, wie sent met Tiet vebungen. Oba dise korte Tiet, waut hia dan es, daut es mau soone korte Tiet, jäajen de Eewichkjeit. Un soo, du motst vetruen, daut Gott, wan du Gott siene Stemm hast jehieet, du hast am aunjenomen, du hast die bekjieet, un du best een Gotteskind, dan denkj, daut Gott, dee haft Goodet jemeent fa die. Eena, waut du weetst, es nich, daut eena ut schwoare Tieden nich woat derchgonen. Wäajen sea väl, un daut es derch de Tieden, Gott deit eenem halpen to wausen un buen un moaken to een brukboara Mensch, eena wudd meist kjennen sajen. Oba de jratste Poat, wan dee daut met Menschen daut schaufen, daut es toom dän veharlichen. Wan see väl, wan wie en schwoare Dinja nengonen, wie wellen seenen, woo hastich wie kjennen rutgonen. Oba Schreft sajcht, jo, daut, like, soon Läwen von lieren. Enne Städ seenen, what's the easy way out? Waut kaun ekj hia met lieren? Woo kaun ekj dit brucken? Un waut kaun Gott mie wiesen derch dit hia? Un dan doaderch Gott veharlichen. Jo. Ekj hab hia noch mea Schreftstäden, oba ekj woa daut fa nu goot toom Tag loten. Oba doo diene Seelichkjeit secha moaken. Proow Gott mol ut, seenen, daut de Schreft nich eenem woat een aundret Läwen nenbrinjen. Un wan du nich weetst, waut de Schreft von Gott sajcht, waut de Schreft von Jesus sajcht, waut de Schreft sajcht von Eewichkjeit, doa sent Menschen hia, waut wie kjennen halpen wiesen, waut de Schreft sajen deit von Eewichkjeit. Wan wie sent hia jekomen, wan wie jleewen, doa es een Gott un doa woat een Enj von Welt komen un no dise Welt woat noch waut passieren. Un doa sent uk eenje, dee haben Angst un dee weeten nich, wuahan ooda waut doamet saul. Un oba daut benhoolen es nich fein. Daut es wuasoo wie soo ne Kjoakj toopkomen. Toom ons omsich methalpen, omfoten un proowen Moot jäwen un derch de Tieden leiden. Jesus sajcht: "Miene Schop, dee hieren miene Stemm." Un soo, wan du een Gottes Kjint best, un Jesus die vetalen deit, du woascht daut hieren kjennen. Du kaust lieren, wäa de Meista dan es. Es een Schopshoad. Daut woa wie seenen, doa soo es een Schopshoad, un ekj kom doa han, un ekj well de Schop aunräden, dee woaren mie nich mea aunkjikjen. Veleicht een bät kjikjen, seenen, wäa doa een bät Jebrull moakt, oba dee woaren goanich soo rajcht no mie horchen. Oba wan een Schopshoad jeit, dee gonen un dee horchen no dän. Un wan du Gottes Kjint best, un Jesus räden deit, Jesus sajcht, miene Schop, dee kjennen miene Stemm hieren. Un dit säd hee to de religious Menschen doa to dee Tiet. Wan eena kaun religious sennen, oba nich een Gottes Kjint sennen. Dit wieren de Menschen, waut, de Juden, waut, dit wieren Gottes Menschen. Dit wieren Gott siene Jewälde, waut dochten, dee hauden, dee wieren nich. Daut wieren dee Groote, waut hauden jeplont, Jesus Feld opptoriemen, doot to moaken. Dee brinjt hia bloos Trubbel. Un dee missed it. Un soo foaken, wie läwen uk, wie wausen opp, un wie sent religious, oba wie kjanen dän Schopshoad nich. Wie kjanen dän siene Stemm nich. Un soo, daut es wichtich, daut wie daut dan unjasieekjen doonen. Wan wie de Stemm nich hieren doonen, wan wie de Stemm nich kjanen doonen, waut kjenn wie doamet doonen, daut wie dan bekaunt woaren doamet? Wan du sitst un doa Stemmen to hieren, sea väl waut eena no horchen kaun, oba es daut de Schopshoad, ooda es daut een aundra, waut well eenem ombrinjen? Oba dise, fa mie, dise latste poa Moonat, daut es een Tiet jewast, groot daut, eena haft een Dach Froag. Wuarom? Un daut es sea fein. Ekj hab uk jedocht, because ekj doo Dinja dolla unjasieekjen un proow uk Gott bäta kjanen lieren en siene Schreft. Like, waut hast du fa mie? Un woo kaun ekj dit aunnämen? Ekj vetru Gott es goot. Ekj vetru mien Schwiavoda, dee wia reed om Jesus bejäajnen. Fa daut Poat freid hee sikj. Bloos daut es, right? De Family daut hinjaloten, daut es je een Schod. Oba fa dee Stap, waut hee dan nämen deed, doa haud ekj, dee haud Fräd äwa dee Sach. Un soo, ekj well am daut nich fuatnämen un dan Gott beschuljen, wuarom hast du dit jedonen? Wan du hast dän waut sea Goodet aunjedonen. Wäajen, en de Schreft sajcht, "Precious in the sight of God is the death of his saints." Daut es nich, daut de Menschen omkomen, daut Gott nich veaunjat. Daut es precious. Dit es een Dinkj, wua Gott sien Hoat es, un dee es beduat doarom, un he cares for that, nich? Un dit es dee, wua dee dan von dise Welt hia rutholen deit, un dee kaun uk vestonen, daut hia soo een Mensch, like, hia en de Welt, like, Jesus, dee wia jekomen en Fleesch, daut dee kunn krakjt de schwoare Tieden derchgonen, daut es waut wie doonen. Daut dee kunn met ons metfeelen, soo daut wie kjennen nich sajen, na, Gott es Gott un dee kjant nuscht von woo wie daut haben. Oba daut es nich soo. Dee haft jewäsen. Dee haft de Tiet, de Dinja derchjegonen, met de Menschen toop. Un soo, wan wie dän kjikjen, wan wie dän Froagen stalen, schedd dien Hoat mol ut, finj ne Städ un schedd dien Hoat ut. Wan doa Dinja sent, Froagen sent, schwoare Froagen. Wan en Psalms, sea väl, wan wie de Psalms läsen, de Psalms, dee doonen veleicht, Gott, wua best du, waut deist du? Un schedden sikj ut, oba wieda eena läsen deit, dan fangt et aun to endren. Daut, aulsoo, eena kaun meist auntwuaden, daut dee, en de Medd von dit Jebäd, ooda wua dee sikj utschedden doonen, dit Psalm, dan fangt de Hoat aun to endren un dan fangt aun Gott to priesen. Soo, läs mol derch de Psalms un bemoakj daut mol, daut wan, wua dee dan schriewen doonen, daut de Hoat es schwoa un beleidicht un daut, oba woo derch daut Utschedden kjemt doa wada waut Goodet, waut Gott deit die dan halpen uthoolen. Daut, wan wie hia toop bäden, oba ekj well junt waut Moot moaken. Derch schwoare Tieden, Nich auleen sennen, daut es wua eena well sennen, nich? Oba doa met de Kjoakj, met Christen, met soone, doa diene Dinja metdeelen. Wan daut es nich jemeent, daut wie sellen dit auleen derchgonen. Daut es een Dinkj, daut es waut mien Schwiavoda wia, daut es met mien Schwiamam. Saj, wie wieren doa noch rom äa. See wudd nich hia dit noch auleen brucken derchfieren. Like, aul de Kjinja un aul daut un de Kjoakjmenschen, waut doa dan wieren, daut, like, she would be fine. Jo, daut wudd schwoa sennen un Dinja, oba dee wudd nich, daut dee must dit aule gaunz auleen derchfieren de näakjste Tiet. Un soo es daut uk jemeent, right? De Kjoakj es jemeent, toop to schaufen, toop Moot to jäwen, because auleen stonen, daut kaun enorm sea schwoa sennen. Un ekj jleew, daut es uk wuarom Jesus dan de Disciples twee bie twee rutschekjen deed. Wäajen dee wudden Menschen haben, waut jäajen dee wudden stonen. Oba wan doa twee Stekj sent, dee kunnen sikj om sikj Moot spräakjen, uk om sikj reminding, om waut de Oabeit wia un wäa see wieren un wäa dee jeschekjt haud. Soo, lot wie bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa dien läwendjet Wuat. Wie danken die fa dän Jeist, waut en ons schaufen deit, waut en ons wonen deit un waut en ons es. Wie danken die fa Jesus Christus, waut es jestorwen aum Kjriez, soo wie kjennen onse Sind betolt haben, oba daut wie kjennen Jemeenschoft haben met die. Wie danken die, daut du beduat best aun ons, aun diene Kjinja. Un ekj bäd, Herr, fa dee, waut derch schwoare Tieden gonen, daut du wurscht bie dee die openboaren, du wurscht to dee räden, Moot jäwen un Krauft jäwen, un de Dinja derchfieren. Doa sent väl Menschen un väle Tieden, waut Dinja aungonen, waut wie nich aun weeten. Oba du kjanst de Menschen. Du weetst, doa es nuscht opp de Ieed, waut bedakjt es, waut du nich kaust seenen. Du kaust ons, aul onse Hoaten, onse Jedanken seenen. Bie jieda eensja Mensch. Un ekj bäd, muchst du ons aula no sennen un Troost jäwen, Moot jäwen un Krauft jäwen. Un uk ons halpen, daut wie kjennen Säajen sennen fa dee, waut rom ons sent. Du hast ons aula eene Oppgow jejäft. Halp ons, onse Oppgowen to brucken. Halp ons, onse Oppgowen to seenen, waut wie to haben. Un en diene Oabeit halpen wiedafieren, daut dien Nomen woat veharlichen. En Jesus sien Nomen. Amen.